Merhaba arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Şöyle bakın burada görümcemin kızı Sene var, Alya var. Öyle arkadaşlar biz bir gün annem iyi gelecek birazdan, annemle babam. Alya'ya bakmaya gelecekler, Alya hasta diye. Bugün Alya'nın sesi de gitti biraz arkadaşlar. Öksürüyor da Alya zaten. Evet. Öyle arkadaşlar, ben de bu arada bir şöyle mutfakta pancarlarımı kaynattım. Şöyle göstereyim. Bakalım, şöyle kıpkırmızı suyu çıktı. Akşama bir de mısır haşlayacağım. Öyle arkadaşlar, vallahi bugün böyle geçiyor. Orhan yok bugün. Biz de böyle evdeyiz kızlarla. Yavaş al ya. Şöyle arkadaşlar, mısırımın da suyunu döküyorum. Yıkadım bunları, koydum şimdi içine. Bunlar bir kaynasın. Bunları şeyden aldıydık biz arkadaşlar. Yani birinden aldıydım, öyle internetten bulduydum. Satan birinden, çiftlikte yaşayan. Öyle aldık arkadaşlar. Bayağı aldıydım. Onları difrize doldurdum. Böyle arada çıkartıp kaynatıyoruz. Kırmızı. Evet arkadaşlar, biz de Alya'ya böyle şurup veriyoruz. Kırmızı. Kırmızı çilekli. Bak kırmızı. Çilekli şurup. Bakın bir daha. Azıcık şöyle. Hadi bakalım. Ya buradan olurum. Alyoşum. Arkadaşlar Alya da biraz hasta. Onun biraz sesi falan da gitti. Otur benimle şöyle. Hı. Şimdi Alya'ya bir tane de hap vereceğiz. Al bakalım. Onu öyle Alya şeker gibi yiyor arkadaşlar. Tadı güzel mi? Hayır, ye onu. Şımarık. İşte böyle. Sonra kim gelecek bize? Bu ne? Ay. Fıs fıs. Oldu. Hadi burnundan yapayım bir tane, bak o dede gelecek. Dede gelmeden iyileşmen lazım senin. Sen beni kurtar. Ama onu yapman Sen de beni gerek. kurtar. Tamam, Ama onu- tamam yapmıyoruz. Tamam yeter. Hadi bakalım. İn. Al. Tamam yengem. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi Kaan. Şurada. Bakalım şu tahtaları falan, orayı bir sökeceğiz. Şu tahtaları, diyoları bir yakalım diye. Herhalde orandan Kaan o tahtaları yakacak. Onlardan da bir kurtulmuş oluruz. Şu arada da böyle şurada bunlar, bakalım büyüyecek mi? Çok merak ediyoruz. İnşallah büyürler, güzel olur. Sonra yazın onları yeriz değil mi annem? Alya da burada arkadaşlar. Alya da oynuyor. Şöyle. Neyi bulamadın? Evet, çok normal senin burada bir şey bulamaman. Şuranın haline bak. Dağıtıyorsun. Ondan sonra da her yer dolu. Elsa. Deniz kızı. Deniz kızı mı? Dikkat et, bak öyle yaslanma. İşte böyle arkadaşlar. Ben de bu arada bir akşama yemeği hazırlayayım. Arkadaşlar. Sen de buraya. Sen de buraya. Tamam bakarız ona. Arkadaşlar Alya da az şöyle ön bahçeye çıktı. Az hava alsın diye. Aslında Alya hasta ama bütün gündür içerideydik. Dedik en iyisi şöyle bir bahçede biraz Yani. hava alsın. Ucuz. Bak taşları kırıp çıkar görüyor musun?
Tamam. Şöyle arkadaşlar 2 tane şöyle çiçeğim var aslında benim. Her sene tazeliyorlar. Onları bir temizliyorduk şimdi. Annem de burada. Anne bu çiçeklerin adı ne Türkçesinin? Ben bilmiyorum Türkçesini. Neyse çıkınca gösteririm arkadaşlar bunu. Hadi ben kaçıyorum. Ne atıyorsun? Orhan da burada. Bak burada şu otları yor kızım. Babam bak ne sen bak. Şöyle bakalım bunlar bu sene gene inşallah çiçek verir. Çiçek ver. Güzel oldu. Baba. Bak. Bakın acıtma. Hadi ya. Atma kızım atma. Tamam. Gelme buraya. Buraya gelme. Hop. Atma buraya. Buraya batar. At. Oraya at. Uyanam. Hadi duy anne. Nasıl oldu? Her taraf. Bakın Ayı hep bu taşlardan oynuyor arkadaşlar. Şu bizim komşunun çiçekleri de çok güzel. Şöyle dökülmüş de bak. Nasıl güzeller. Şöyle. Gel bakalım annem hadi bakalım. Güzelmeyi başladı. Evet arkadaşlar daha yeni gördünüz. Dün Kaan geldiydi kardeşim. Orhan'la şurayı yıktılar şu tahtaları. Şurada dün akşama kadar odunları yaktılar burada. Şöyle tam da temizlediydik bahçemizi yine berbat oldu. Ama olsun. Şunları neyse temizlenir artık arkadaşlar ne yapalım. Şurayı şey yapacağız ya şu tarafı da yaptıracağız ya şurası kalkması lazım. Bakalım ne olacak öyle. Bu arada Aya'nın evi de burada. Aya çok sevdi bu evini. İçine şöyle minderler koyduydum arkadaşlar. Ama bilmiyorum çıkaracağım bunları geri. Bunlar bayağı eski. Altına başka bir şey bir düşünmem lazım. Şöyle arkadaşlar şu balığımı da şuraya koydum. Görüyorsunuz mu masanın üstüne? Şöyle bakalım arkadaşlar artık annemgili bekliyorum bu arada da. Annemgil gelecekti. Evet arkadaşlar şöyle ben geçen kereviz aldıydık. Bakın şöyle iyicene küçük küçük yaptım. İçine de az su koydum şöyle blenderın içine. Bakalım onu bir şey yapacağız arkadaşlar. Suyunu iyicene şöyle bir içecek olacak gibi bir şey olacak. Su da koydum sulanması için. Şöyle arkadaşlar şu meyvelerden yıkadım. Bunu da içine atacağım. Normalde atmıyorum. Ama bilmiyorum atayım dedim bir bakalım. Siz de isterseniz atın isterseniz atmayın. Normalde ben atmıyorum ama bilmiyorum belki bir rengi tadı değişir diye. Çünkü aslında tadı çok kötü değil arkadaşlar. Ama biraz alışman lazım tadına. Her gün aslında bir bardak içseniz çok faydalı. Bakın arkadaşlar bu arada bu böyle mor oldu. Güzel oldu. Bakalım bundan içeriz inşallah akşama. Şöyle anneme de veririm annem gelince. Şöyle bir yandan mısırları kaynatıyorum arkadaşlar. Tuz da attım içine. Baya böyle bir bayağı kaynatıyorum arkadaşlar. Şöyle 1-2 saat. Abla da gelmiş. Bakın annemgil de geldi. Abla da gelmiş. Ablam da geldi. Sena ablayı diyor annem. Sena abla da burada ya. Gel dede. Geleyim mi ben de? Evet. Sen bizi özledin mi? Evet. Biz de seni özledik ama. Ne oldu? Ayakkabımı çıkart. Gelin hadi. Bir de sana kompumu Kollarına bakayım.
Senin elin nerede plaster vardı? Annen tırnaklarını kesmiş. Güzel. Ha. Hii, buraya ne oldu? Bu ne? 2 tane yuvarlak var orada. O ne? Anneciğim o ne? Arkadaşlar şunu göstermek istedim sizlere. Şöyle bakın. Bunu annemin okulunda bir tane çocuğun doğum günü varmış. Annesi böyle yapmış. Bu bisküvi yapmış kendi. Pizza şeklinde böyle pizza kutusunun içine koymuşlar. Çok hoş duruyor şöyle. Kafe. Evet arkadaşlar biz de şimdi yukarı çıktık. Alya annesiyle burada oynuyor odasında oyuncaklarla. Ben de bu arada bir yukarıda çamaşır asacağım arkadaşlar. Şöyle size şunu göstermek istedim. Geçen Alya'nın babaannesi bunları almış Alya'ya. Şöyle bir tişört almış. Bir de böyle bir hırka almış. Çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şöyle takım olarak. İşte böyle. Ben de bir çamaşırı asacağım burada arkadaşlar. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Orhan'la burada Paris'e gittiydik. Paris'teydik. Şöyle. Adam nerede? Oğlan bardağı gitti. Ay çay yapın lütfen. Bir tane şeker. Piknik yapalım mı? Senin sen tuz mu attın buna şeker açacağına yanlışlıkla? Tuz mu yaptın ona? Şeker geldi sen bana. Aa, bana nerede için attın sen? Al ya. Oh, lekker drinken, hap hap hap, hap hap hap, lekker drinken, hap hap hap. Yavaş yavaş. Yavaş. Bir de hamburger yapabilirsin bana. Al ya. Bir de bir tane dolmaya hamburger yap. Ya da pizza ver. Ya da pizza ver olmaya. Bakın bir ben teyzesi Alya'ya neler almış. Şöyle bir bayram hediyesi almış. Güzelmiş anne. Çok güzel. Şöyle bir etek almış Alya'ya. Üstüne de şöyle bir tişört. Çok güzel anneciğim, güle güle giyin Alya. Şöyle. Bu da çorapları. Beyaz almış onu da altına. Anneciğim çok güzelmiş Alyoşum. Alya çok beğendi teyzesi. Danke ve eline sağlık. Bunu bayramda giyinecek artık Alya. Ağladı, sesi de çıkmıyor dedesi. Ağlama kızım ağlama. Sütüne de işte. Az boğazlarına ne iyi gelir aslında şöyle bir. Değil mi anneciğim? Evet herkese merhaba arkadaşlar. Alya'yı uyuttum ben. Yazık uyuyor o. Bayağı da akşamüstü güne biraz hastalandı. Şöyle bakın uyuyor. Neyse. O arada da arkadaşlar saat bayağı geç oldu. 11 oldu bu arada. Şöyle akşama bir yemek hazırlıyorum yarine yani. Dedim akşamdan hazırlayayım, yarın çalışacağım. Bir de toplantım var yarın saat 2'de işte olmam gerekiyor. Dedim sabah acele olmasın. Orandan Alya'ya yarine yine ben bir fırına balık sürdüm. Bir de şöyle az patates falan yapıyorum. Yanına onlar yarın yesin diye. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle hazırlıyorum. Fırınıma da balık sürdüm şöyle. Bakalım bunlar bir pişsin arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar şöyle şunu yarın ben işe götüreceğim. Yanına balığı da koyacağım. Şöyle oranı hazırladım. Bir de alya yağı. Hemen şıpşak hazırladım arkadaşlar. Vallahi iyi oldu. Yarın sabah işim kalmaz.